Bia kɛ mal, ɛn dämandun Cäŋ Kuɔth Nyɛk. Mɛn banɛ ŋi̱eec ɛn walɛ, duɔ̱ɔ̱p dan a dɔ̱ŋ dee raan YouTube dɛ, derɛ video derɛ jɛ upload ɛ gɔaa, ala tëëkɛ special upload mi go̱o̱r ɔ deri guɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔnɔ kɛ setting mi go̱o̱r ɔ bä nyuɔth yɛ gua̱a̱th mɛ. Ala mi bä nyuɔth yɛ mɛ tip ɛmɛ ɛ very important ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee video du dee jɛ guic ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kä derɛ subscriber bä deri kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱p dan deri upload kɛ jɛ gɔaa jɛn mɔ bä nyuɔth mɔn kɛ tha̱a̱ŋ gua̱th deri video deri upload, then kɛn i̱ title mi gɔaa kɛn jɛ lath kui̱ci duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ deri lɛl go̱o̱r jɛn wä bä jɛ nyuɔth yɛ kä jɛn video mɛni. Ɛn wanɛ thi̱n kɔ bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nhiam go̱o̱r jɛn wä dee kɔn ruac. Ala mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t dɔ̱ŋ kui̱ci gua̱a̱th dan dee rɔ rɛc kɛ jɛ kä YouTube du. Ɛnɔ go̱o̱r jɛn wä bi ŋa̱c ɛn wä nɛnɛ. Ɛn nɛmɛ ɛ mi cɔal kɛ browser, nɛmɛni ɛ Chrome. So mi ci youtube.com mi ci jɛ lath kä browser, and then bi wä kä sign in. Sign in gua̱a̱th ɛmɛ bi tuany, you know. Mi ci tuany, ɛnɔ bɛ ji̱ nöŋ duɔ̱ɔ̱p dan deri email deri lath thi̱n. So bɛ cu gui̱ny jɛn wä ŋäc duɔ̱ɔ̱p dan deri email deri lath rɛc, and then bi email bi jɛ cu type in gua̱a̱th ɛmɔ mi ci thuɔ̱k, and then bi login. So after that bi cu kä YouTube Studio. So nɛmɛni go̱o̱r jɛn wä deri ŋa̱c kɛ nhiam. Gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ku ben kä channel dan dan ruac kɔn thi̱n. Kɛ nhiam, thank you kɛ ɣöö cia subscribe kä YouTube dä. Ɛnɔ tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛ nan cia lät kä gua̱a̱th ɛmɛ di ɛn gua̱a̱th ɛmɛni. Ɛnɔ ta̱a̱ kɛ 245 subscriber. I really appreciate that. Nɛmɛ ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ cia lɛt ɛn kɛ ɣöö bia channel bia support. Right now, mɛn dan mɛn kɛn yɛn subscribe ni tëë kä 238 right now cɛ wänɛ kä 245. I really appreciate that. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛ Kuoth Nhial puɔth jɛ, so canɛ wä kä mɛn dan a dee kɔn ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ. Please, wiakɛ wä nhiam kɛ ɣöö kua channel kua support. Thank you. Tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ. Ɛ thilɛ tam mi ku kɔn waste gua̱a̱th ɛmɛ, go̱o̱r jɛn ɣöö ji̱n bi wä direct to your YouTube channel gua̱a̱th ɛmɛni. Mɛn go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ bi wä kä nɛmɛ mi cɛ lɛlɛ create. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ la thur nɛmɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ mi ciɛ tuany. Dee ji̱ nöŋ ti̱ti̱ni. YouTube channel, YouTube switch account, sign out. Switch account ɛmɛ mi dɔ̱ŋ ciɛ jɛn account mi lɛt thi̱n ɔ deri tuany deri ji̱ nöŋ channel ku ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö deri kulɛ login. But mi channel wä kɛn kä ti kä YouTube Studio kɔn ɛmɛ YouTube Studio, then mɛ bi lɛl, bi create ɛmɛ bi tuany. Create ɛmɛ mi ciɛ tuany bi upload, go̱o̱r kɔn upload. Tëëkɛ go live, tëëkɛ create post, tëëkɛ new playlist, tëëkɛ new podcast. But mi go̱o̱r kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛmɛ cɛ lɛl upload videos ɛni. Ɛnɔ, bi cu tuany ɛn puɔ̱nydɛ upload videos. Mi ci tuany gua̱a̱th ɛmɛ bɛ ji̱ nööŋ box ɛmɛ, nɛmɛ ɛ jɛn field ɛn daanɛ dɔ̱ŋ bi kɔn lät thi̱n. Ɛnɔnɔ. Ɛ field ɛmɛ very important kä ji̱, okay? Go̱o̱r jɛn ɔ bi ŋa̱c. 'Cause jɛn duɔ̱ɔ̱p dan bi kulɛ click, bɛ ji̱ kulɛ nööŋ, bɛ ji̱ kulɛ naŋ kä gua̱a̱th dan te file du te thi̱n. So let's get to it. Banɛ wä thi̱n gua̱a̱th ɛmɛni. Mɛn bi kɔn lɛl kɛ nhiam ku banɛ select file, banɛ jɛ select ala file dan banɛ lät thi̱n. Ki mɛn ku kɔn upload. Nɛmɛni ɛ how to upload kɛn wee dan deri jɛ set up kɛ jɛ, 'cause ɛ very important. Loŋ tha̱a̱ŋ guth dɔ̱ŋ ci dee ŋa̱c ni wä deri ŋu lɛl. So banɛ file ɛnɔ banɛ jɛ select. Ɛn file mi bi kɔn select kɛ file kɔn tin te rɛy jɛ mɔ, tin te rɛy computer kä dan. Kɛn banɛ nuŋɔni kɛ bi kɔn kulɛ ŋa̱c. Aiwa. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, bi kɔn lo̱c jɔk ɛnɔ gua̱a̱th tɔt, banɛ wä kɛ video. Video gua̱a̱th ɛmɛ ɛnɔ bi kɔn ben piny gua̱a̱th ɛmɛni. And then mɛn go̱o̱r kɔn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɛmɛ, this one. Nuer Online Tech. Ɛ jɛn video danɛ banɛ upload. Ɛnɔ deri moc kɛ title mi go̱o̱r jɛ deri title deri lath. So nɛmɛni ɛnɔ canɛ mi lo̱c jɔk bɛ mɛth. Ɛnɔ, mi ci wä kä video ala gua̱th dan ci file tɔ̱ thi̱n, jɛn gua̱th dan bi lät thi̱n. Gua̱th ci file tɔ̱ thi̱n ɔ, jɛn gua̱th dan bi wä thi̱n, kä bi wä nöŋ thi̱n. So file an tëë gua̱th ɛmɛni under video, bi kɔn ɛ cu double click. Now wä kɔn kä set up a very important gua̱th ɛmɛ. Keep it in mind, you know, mi lɛl kɔn gua̱th ɛmɛ very important, 'cause jɛn duɔ̱ɔ̱p dan banɛ nyin kɔn, banɛ kɛ set up kɛ jɛ. Bɛ lɛl ɛmɛth kɛ bia kulɛ tekɛ ŋi̱c mi ji̱ di̱t duɔ̱ɔ̱p dan dee channel dee jɛ set up kɛ jɛ gɔaa. Let's know, video duɔ̱ɔ̱p dan dee rial jɛ kɛ, dee rial kɛ gɔaa kɛ ba jɛ kulɛ wä jɛ kɛ na. Ɛ mi nhiam gua̱a̱th mɛ mɛn go̱o̱r nɔ banɛ nyuak, ɛnɔnɔ, bɛ nɛmɛ bɛ thurɛ bɛ jɛ wä jɛ mɛth. Gua̱a̱th mɛni, ti kɔn kä mɛ cɛ lɛl detail ɛni, you know, detail ɛmɛ mɛ ti kɔn thi̱n ɛni, dee kɔn nɛmɛ dee kɔn ŋa̱c. Nɛmɛni ɛ title. Go̱o̱r nɔ ji̱n bi title, la title video kädu bi ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu. Okay? Title video kädu mi ci jɛ la̱th, then nɛmɛ bɛ ji̱ luäk ɛlɔ̱ŋ. Okay, dɔ̱ŋ dee cu lar ɔ nɛnɛ, how to upload a video. Okay? Simple as that. Canɛ min päli nɔnɔ. Kɛ go̱o̱r kɔn banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö lɛ dee di kiɛ duɔ̱ɔ̱p di ɛn dee na dee kɛ luäk ɛ jɛ mɔnɛ. So canɛ wee wä nhial gua̱th ɛmɛnɛ. After that mi ci title ci jɛ la̱th, Ala title gua̱a̱th bi ben kä description. So ɛ ma̱th ɛn ɣöö bi description bi jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mi deri la̱th thi̱n kɔnɛ mɛ, guay ɛlɔ̱ŋ kɔ deri ŋa̱c. Description deri gɔ̱r mi go̱o̱rɛ jɛ kiɛ deri päl kɛ mi daan ci la̱th thi̱n. Then bä kä video, video element mɛ ɛ very important kä ji̱. Okay. Gua̱a̱th ɛmɛ deri min cual kɛ add an end screen deri la̱th. But right now ŋut ɛ kɛn ni thuɔ̱k. So add an end screen bɛ ben tɛ a ɣöö di mi ci video mi ci la̱t rɛc. So mi guic kɔn mi gua̱a̱th ɛmɛ bɛ video mɔ puɔ̱nydɛ. You know, la video dan lät thi̱n. You know, mi cɛ thuɔ̱k tëëkɛ video rɔ̱diɛn mi dee ben kui̱c ɛmi. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn go̱o̱r jɛ kɛ jɛ gua̱a̱th mɛni bi add end screen gua̱a̱th ɛn bi la̱t rɛc. And then bi ben kä visibility part ɛ very important go̱o̱r ɛ ku kɔn focus thi̱n jɛn ɛmɛni. Visibility, under visibility ti ti ŋuan ti kɛ thi̱n, ti private ti thi̱n, ti unlisted thi̱n, you know, ti ti kɔ̱kiɛn diaal wänɛ kä public. Okay. Ti go̱o̱r an ɣöö derɛ kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ti ti dee kɛ lɛl i̱di. So go̱o̱r jɛn ɣöö deri focus thi̱n kä ti tin. So gua̱a̱th ɛmɛn bi kɔn nɛn kä private gua̱a̱th ɛmɛ, only you and people you choose can watch your video. Ɛ ji̱n yɛn ni tin kɔn in ci select kä rut in dee video dee kɛn ɛ jek ɔnɛ. Okay. Just bi ŋa̱c ɛn ɛmɔ. Kä unlisted gua̱a̱th ɛmɛ, anyone can watch your video, sorry, anyone with video link can watch your video. Ram mi mi ci jak link dee video mɛ dee video derɛ jɛ guic. So keep it in mind. Important part jɛn min go̱o̱rɛ loŋ ku kɔn focus thi̱n mɛ lät kɔn video mɛ kɛ kui̱dɛ. Ɛmɛ cɛ lɛlɛ public. Everyone can watch your video. Mi ci lɛl public, kɛ video mi ku upload ni jɛ. Canɛ go̱o̱r nɔ bi cu tuany ni public bi cu publish. No. Go̱o̱r jɛn ɣöö ji̱n bi part mɛ bi jɛ tuany. Part mɛ bi tuany mi cɛ lɛlɛ set as instant premiere. Instant premiere mɛ mi guic kɔn mɛni jiök ni jiɛn ɣöö ji̱n derɛ wä live ɛn video derɛ lät ciɛ ti kä live video cirkɛ mi ruac mɛni. Dee lät ciɛ tëë kä live video kä ci tëë kä live video, video mi ci upload ni jɛ. So cɛ wul video cɛ jɛ dee nyuɔth at once, but derɛ min in tin kɔn go̱o̱r derɛ kɔn ŋa̱r derɛ kɔn play la cirɛ kɛ streaming. Mi mɔ very important loŋ bä dee your presence bä dee jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ti gua̱a̱th ɛmɔ. So nɛ mɛ very important mi go̱o̱r dee yɛn keep in mind. Ala video di kɛɛliw län yɛ kä set as instant premiere. Okay. A jɛn set up mi go̱o̱r mɛni. Mi go̱o̱r jɛ bä deri schedule, but for now let focus kä ŋu public set as instant premiere. Mi ci thuɔ̱k gua̱a̱th ɛmɛ bi cu kä ŋu, bi cu kä public. Bi public bi cu tuany cɛ thuɔ̱k gua̱a̱th mɔ ba video du ba jɛ cu mal jek gua̱a̱th dan pay upload. Okay. Ni kä jɛn gua̱a̱th mɛ mi canɛ link kɛɛliwä a duɔ̱ɔ̱p dan dee ran derɛ video derɛ upload kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö bi lath kä public kä bi instant premiere bi jɛ tuany. Ɛnɔ mi ciɛ tuany ɛnɔ then bi video bi cu lath live a lupɛ lät ciɛ ti kä live video. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn go̱o̱r jɛn ɛn ɣöö deri channel mɛ deri ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö luäk kɛ kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn video dee kɔn upload kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. So nɛ mɛ keep it in mind ɛ mi dɔ̱ŋ mi go̱o̱r kɔn diaal mi dee kɔn go̱o̱r nɔ dee kɔn ŋäc dan dee kɔn lath thi̱n. So mi ce̱tkɛ nɛ mɛ derɛ gɔaa lo̱ŋ kɛ ŋäc dan kɛ jɛ. So ci kɔn ben kä ɛn video dan, next tip dan go̱o̱rɛ dee nyɔk mi nyuɔth yɛ ɛn mɛni mi go̱o̱rɛ dee kɔran pal piny ɛmɛth just kɛ gua̱a̱th tɔt mi go̱o̱rɛ nɔ bi ŋa̱c. Please cu jɛ forget ɛn ɣöö ji̱n mi ci ben kä YouTube Studio di gua̱a̱th ɛmɛ. Ŋäcni duɔ̱ɔ̱p dan deri customization deri jɛ lath thi̱n mɛ deri cu deri gɛr kɛ jɛ kiɛ deri logo deri jɛ gɛr kɛ jɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö customization mi ci tuany. Ɛnɔ bi ji̱ nööŋ kä logo du bi ji̱ nööŋ kä banner gua̱a̱th ɛmɛni. Ɛmɛni bendu kä ɣöö deri ciöt deri gɛr la ciöt YouTube channel kädu. Keep it in mind, mɛ very important. Mɛn rɛdiɛn gua̱a̱th mɛn go̱o̱rɛ lo̱ŋ ɛnɔ kä dashboard gua̱a̱th mɛn go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi ben kä mi cɛ lɛl setting gua̱a̱th mɛn. Setting mi ci tuany tëëkɛ ti ŋuan ni go̱o̱r ni ɣöö deri gɛr thi̱n. Mi ci ben kä YouTube ɛnɔ ki ben kä YouTube Studio mɛ nhiam bi kɔn gɛr kɛ nhiam ɛ country. Country du cu min läth kä wec mi dɔ̱ŋ ca nhɔk ɛ YouTube. Läthni ɛ kä wi̱i̱ tin kɔn ti nhɔakä. Wi̱i̱ tin nhɔakä kɛn tin gua̱a̱th mɛ mi ci wä kä country of resident ci channel ci jɛ tuany bi ben kä country of resident kä basic info. Mi ci tuany ɛn ɛmɛ bɛ kä list kɛn wi̱i̱ diaal ɛn kɔn tin gɔw tin nhɔakä kä YouTube. So mi ci cu ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn wec jɛ daan nhɔk i̱ bi cu kuany rɛy wi̱i̱n tɔ̱tɔ̱ni. So bi cu lät kɛ jɛ. Ci ɣöö ɛn tämɛ ba dun ba jɛ cu monetize ci jɛn, but on the process dee jɛ monetize mi ci complete, ɛn mɛn daan a go̱rkɛ mi ci complete kic requirement diaal kɔn a go̱rkɛ ci kɛ thuk kä channel. So ɛn ɛmɛ bi go̱r nɔ bi jɛ daan a nhɔki bi cu select, and then dee Australia dee jɛ cu ka̱n kiɛ wec jɛ dee nhɔkä United States, ɛn wek kɔn diɛw jɛ ti Uganda ti thi̱n gua̱th mɛ kä ti Egypt ti thi̱n, ti kɔ̱kiɛn ti kɛ thi̱n gua̱th mɛni ti dɔ̱ŋ dee raan dee rɛ kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö lät kɛɛdi, ti French thi̱n, ti Ghana thi̱n, ti Greek thi̱n, Greenland, Hong Kong, you know, wanɛ piny gua̱th mɛni ti Kenya thi̱n. Kenya ja thi̱n gua̱th ɛmɛ, which is very nice. Kenya ja gua̱th ɛmɛ. Ti wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ Uganda. Let me go down here. Okay. Ya, ti Uganda ti thi̱n gua̱th ɛmɛ. Wi̱c ɛ thil gua̱th ɛmɛ thilɛ South Sudan, thilɛ jɛ thi̱n. 'Cause South Sudan mi ti thi̱n derɛ gua̱a̱ läŋ bärɛ, let's check it out. Tin South Korea thi̱n ɛnɔ kɛnɛ South Africa. So ka̱n South Sudan ka̱n ɛn lath can min wä bɛ kɛ Ethiopia mi tëë thi̱n. 'Cause ti ti kɛ very important mi tëë thi̱n derɛ yu gua̱a̱ lo̱ŋ. Gua̱th ɛmɛ, mi kɔn ben ki Ethiopia dee kɔn jek, thilɛ jɛ tini Ecuador thi̱n kɛ Egypt kɛ El Salvador kɛ Estonia, nɔ thilɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn thi̱n. So ka̱n Ethiopia kɛnɛ South Sudan ka̱n kɛ lath ɛn gua̱th a diɛwɛ jɛ. In the long run diɛw jɛ ba kä lath ɛnɔ mi kɛ nhɔk ɛnɔ bikɛ lät kɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. So nɛmɛ ɛ mi go̱r ɛnɔ dee kɔn ɛ ŋa̱c ɛ jɛn daan ɛn go̱r ɛnɔ dee nyuak ɛ yɛ kɛl. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online Tech channel, go̱r jɛn ɔ ji̱n dee channel dee jɛ support, dee subscribe. Thank you very much ko ca subscribe ko channel. Ba luakä wiakɛ wä nhiam ko bia channel bia support ko jɛn duɔp daan bi channel bɛ kol wä nhiam kɛ jɛ. Ɛn ban nyɔk ji̱ kä mi dɔ̱diɛn bɛ tim mal, bye bye.